Hello NNC viewers khan, khobor shuru kura agete Bollywood te kun sobse dhoni actor hobo nishina ase apni khan la hisab te likhi janai dibi. First khobor tu hoishile Noklak district under te Dan village te bishi manu ekta flu like symptoms la bimar ulai na enika tahan tate detect hoishe koina juntu laga opor te 3 din karne medical camp bi Assam Rifles khan la side pra lui dina tahan la samples collect kurina Pune, Maharashtra te etu testing karne patha, ki bimar ase najana etu janibole karne. Etia khobor ahi ase etu samples khan 49 te 17 tu hoishile etia karne khobor aha la hisab te etu H1N1 swine flu positive hoishe na koi ase. Matlab tu hoishile etu swine flu juntu H1N1 koina jani thake, etu laga bimar ulaishe enika koi ase. Etia aro further details karne rukhi ase, hoilebi etia tak te etu enika update pai ase. Authorities khan la side pra hoishile etia karne etu la opor te jawab dibole baki ase. Etu first apni khan ke janai di ase. Experts khan pra tu hoishile koi ase ki India te COVID-19 laga aro dusra outbreak hobole karne India tu hoishile prepared thakibole ena koi ase. Tahan pra koi ase ki etia pura dunia te US, South Korea bi loina aro COVID cases khan uthi dikhi ase ena koi ase. Khali utha dekhai ekla nohoina hospitalization bi bishi hoi ase ena koi ase. Manu bishi hospital bi jabo lagi ase ena koi ase. WHO la report la hisab te jaishile June 24 pra July 21 majot te 85 countries te on an average 17,358 COVID cases khan ulai dikhi enika koi ase. Etu laga opor te India te bi 908 COVID-19 cases July aro June mahina te etu para report hoishe koi ase. Juntu te duijon manu murishe enika WHO report te koi ase. Etu laga opor te situation tu hoishile etia karne India te iman severe tu nohoi. Hoilebi moikhan prepared thakibole ena koi ase. Kile koishile WHO pra report kura la hisab te etia etu COVID aro juntu re-emerge hoi ase, etu te 26% manu mura laga dikhi ase ena koi ase. Juntu tu hoishile bishi alarming ase ena koi ase. Etia etu outbreak tu hoishile kuntu variant pra hoi ase koile KP variant koina koi ase. Juntu hoishile ekta Omicron koa etu laga lineage la ase enika koi ase. Aru India te bi etu notun wala variant tu hoishile etu 39% samples te positive paishe enika koi ase. Aru Union Health Ministry la side pra tu hoishile khobor juntu publish kuri ase COVID la opor te, etu te India te bi COVID cases aro uthi dikhi ase enika koi ase. Etu ki bi hobi dusra countries te jenika etu cases uthi dikhi ase, manu hospitals khan te bishi admit hoi dikhi ase. Etu sai na India bi prepared thakibo lage ena experts khan pra advice kuri ase. Konyak Students Union khan pra Wangkhao Government College laga lone Environmental Science Assistant Professor tai ke recently transfer kuri dia etu condemn kuri ase. Department pra tahan la power misuse kuri ase enika accuse kuri ase. Union pra koi ase etu transfer laga decision tu hoishile ekdam thik nai ena koi ase. Wangkhao Government College te etia exactly 666 students khan ase enika koi ase. Aru dusra government college pra piche nai ena koi ase. Etu te EVS laga only assistant professor ekta thaka, etu bi enika transfer kuri dia tu hoishile students khan laga academic future lote kheli ase enika koi ase. Etu ekla nohoina assistant professor tu hoishile without attachment tai ke transfer kuri dishe enika koi ase. Tai ekla etu department pra teaching kura manu thaki na bi, jani na bi tai ke etia aro transfer kuri dishe ena koi ase. To tai la absence te students khan laga academic performance definitely bia hobo enika koi ase. Etu te union pra remind kuri koi ase ki jodi students khan laga performance bia hoishe koile etu concerned department tu hoishile tahan ke responsible rakhi dibo enika koi ase. Students body pra koi ase etu recent transfer pra etu khali Wangkhao Government College la needs khan ke neglect kura nohoi, but Konyak community ke in general neglect kurishe enika koi ase. Union pra etu bi koishe ki kunba fresh assistant professors khan bi tahan laga probation period juntu 2 saal la thake etu complete nohoa agete tahan ke without relievers transfer kurishe enika koi ase. Nagaland te one of the oldest institution hoine bi Wangkhao Government College tu hoishile still faculty te bi shortage face kuri ase. Etu laga opor te tahan laga principal 2 mahina age te retire hua piche te tai laga replacement bi etia tak aha nai ena koi ase. Juntu tu hoishile new education policy laga requirements laga khilaf ase. KSU pra etu te appeal kuri ase concerned department pra immediately EVS assistant professor laga transfer order dia tu hoishile etu revoke kuribi ena koi ase, so that normal classes tu hoishile smoothly function hoi thakibole karne. Etu te jodi tahan laga request tu hoishile mana nai hoishile tahan further course of action students community laga welfare karne aro pura community at large la benefit karne tahan lobo enika koi ase. Nagaland Legislative Assembly laga last day session te Deputy Chief Minister TR Zeliang pra koishile ki Capital Bypass Road Project via Zhadima tu hoishile etu land compensation issue karne etia kam age najai na ase koina. Etu te Western Sumi Hon pra tai la kotha tu hoishile counter kuri koi ase. Etu la opor te safa safi kuri di ase ki Deputy Chief Minister pra juntu claim kurishe etu land dispute karne Niuland te tinta bosti pra enika tahan la land compensation etu tahan raise kuri rakha karne tahan etu project tu hoishile khotom kuribo napara na etu deri hoi ase enika koa de Western Sumi Hon pra clear kuri di ase ki etu initially duita bosti pra tahan laga land compensation claim uthaishe enika koi ase. Juntu de Western Sumi Hoho khan pra etu te tahan intervene kurna, tahan maju te dialogue kurna, kotha kurna, mutual understanding te etu faisla kuri loishe ena koi ase. Juntu tu Western Sumi Hoho khan pra koi ase ki tahan pra etu land dispute resolve kuribole karne juntu tahan pra kam kurishe, etu te tahan laga etu kam acknowledge na kuri dia, etu fail kuri dia, etu bishi khushi pa nai ena koi ase. Etu te Deputy Chief Minister la claim, juntu tai etu land dispute karne kam nohoi na ase, age na bari na ase koa tu hoishile, etu misleading ase, etu asol reason nohoi na koi ase. Etu tu hoishile actual ground te ki facts ase, etu kotha na mile na koi ase. Kile koishile agreement te punchi jaise, land owners khan pra, mati malik khan pra tahan la compensation claim tu hoishile withdraw kuribo eneka tahan mani jaise. Etu tu hoishile several meetings, negotiations kura piche te etu te etu kotha tu hoishile thik nai na koi ase. Etu te Deputy Chief Minister ke taila statement tu hoishile etu reconsider kuribole karne koi ase, aro etu juntu effort sob parties khan pra lagaise, juntu sob manu pra kotha kurina faisla kuri loishe, etu manibole karne koi ase. Etu laga opor te jodi eneka kiba aro etu rasta te loina kiba jhamela olaise koile, Western Sumi Hoho khan tu hoishile tahan etu ensure kuribo, etu tu hoishile kata hobo na dibole eneka koi ase. Etu te Dimapur Kohima travel kura manu khan National Highway te juntu problem ulai thaki ase, sob manu dikhi ase. Etu te etu manu la connectivity improve kuribole karne, especially monsoon season te etu rasta tu hoishile jaldi banai dibi eneka government lote urge kuri ase. National Highway 29 pra bera manu khan karne hoishile ekta bia khobor ahi ase. Etu hoishile Zutza stretch te bishi dangor landslide hoi thaka tu hoishile etu pura completely banai lobole karne September 2 tak etu rasta tu bon thakibo ena koi ase. Matlab, mohan normal public khan tu hoishile etu rasta lobo naparibo ena koi ase. Deputy Commissioner Kohima para etu la opor ekta order issue kurishe. Juntu ena koi ase ki aji la din August 31 pra September 2 tak phujur 6 AM pra rati 7 PM tak daily bon thakibo ena koi ase. Yate tahan pra koa tu hoishile travellers khan la safety karne tahan etu rasta tu hoishile ek bar te pura bhal pra banai lobole karne tahan iman din tu hoishile tahan time loi ase ena koi ase. Hoile bi tahan pra koa tu hoishile etu rati 7 PM pra phujur 6 baji tak dangor trucks khan, essential commodities bo khan, tahan tu hoishile jabo dibo ena koi ase. Tahan tu hoishile berabo dibo ena koi ase. Aro dangor gari khan, even passenger vehicles khan hoishe koile bi, buses khan milai na koi ase, etu khan tu hoishile ekta bi jabo nadibo ena koi ase. Kile koishile etia etu stretch tu hoishile chotu gari khan, medium size la gari khan karne jabole safe nai ena koi ase. Etu te khali dangor gari khan, heavy vehicles khan with essential commodities khan, etu khan hi par kuri dibo ena koi ase. Etu time period te rati 7 pra phujur 6 baji tak chotu gari khan tu hoishile morom pra etu tahan ke cooperate kuri dibi, aro etu rasta bhal pra nabanai dia tak September 2 tak tahan alternate rasta pra jabole karne koi ase. Geology and Mining la Director Doctor Kenelo Rengma pra koi ase ki etia dunia te jinika crude oil la extraction hoi ase, etu tu hoishile oil aru gas laga mati bitor pra tani ulai ase. Etu hisab te mohan Nagaland la fossil fuel reserves juntu ase, Nagaland te bi juntu expect kuri ase iman tel, iman gas ase koina, etu tu hoishile 2060 tak te khotom hoi jabo laga projected ase ena koi ase. Enika hi mati pra etu tani thaishe koile. Etu te tahan etu meeting loa time te etu kotha hoishe koi ase. Etu te koi ase etu laga opor te ajikali jinika alternate energy sources laga demand uthi ase. Etu tu hoishile solar nishina, lithium batteries nishina, etu demand uthi ase, dam bi uthi ase. Aste aste etu crude oil aru gas la value bi namibo aru dam bi namibo ahibo laga time te, ahibo laga saal khan te eneka koi ase. Etu 2060 tu hoishile deadline saishe koile, etia mohan Nagaland te etu la scenario te khali 35 to 40 years hi mohan la hath te ase ena koi ase. Etu period te hi mohan la oil reserves tu hoishile utilize kuribo lage, capitalize kuribo lage ena koi ase. Aru ONGC khan pra estimate kora hisab te mohan Nagaland te 554 million tons nishina oil reserve thakibo lage eneka koi ase. Aro pura dunia te etia saishe koile daily, as of August 27, 2024, 81.76 million barrels per day tani loi ase eneka koi ase. Etu hisab te kiman juldi mohan la dunia la tel tu khotom hobo, kun pra bi najane eneka koi ase. Baptist Pastors Fellowship of Mon Town, 12 churches represent kurna, tahan pra koi ase etu 14th Nagaland Legislative Assembly laga fifth session te NLTP Act partially hatabo lage na nalage koa la opor te juntu kotha hoishe, etu ekta bishi chinta la kotha ase ena koi ase. Tahan pra koi ase etu act pra mohan la state la moral aru social framework te ekta key part play kurishe ena koi ase. Etu te jodi etu lift kuribo hoishile, etu Christian values la against hobo ena koi ase. Etu bi bishi mon dukh ase ena koi ase, bar bar church pra appeal kura, religious leaders khan pra appeal kura, etu nahuni dia tu. Etu te, etu ignore nakurile karne koi ase. NLTP Act tu hoishile ki bi hobi caution kuri ase. Etu enika hatabo laga bhabna kura age te bhal pra examine kurna, pura bhabna kurna, plus minus sob saina tahan etu la opor te step lobole karne koi ase. Etu church khan pra tu hoishile koi ase ki government tu hoishile etu hatai dia la badli tu hoishile etu NLTP Act tu hoishile aro strictly enforce kurile ena koi ase. Etu state te financial challenge loina etu hoishile paisa la diktar ase koina state government tu hoishile etu NLTP Act tu hoishile compromise kurile bhabna bi narakhibi eneka koi ase. Nagaland laga mega football event, etu hoishile Dr. T Ao Inter District Tournament, etu host kurile karne Tuensang District tu hoishile pura gear up kuri ase ena koi ase. Etu bar first time karne Loyem Memorial Astro Turf Ground te etu khilibole ase ena koi ase. Etu tu hoishile September 17 pra September 27 tak khilibo ena koi ase. Etu te fixture announce hoi jala hisab te enika koi ase ki etu Group A te Dimapur, Niuland, Chumukedima, Phek thakibo ase. Aru Group B te hoishile Peren, Kohima, Shamator aru Zunheboto thakibo ena koi ase. Group C te hoishile Longleng, Mokokchung, Kiphire aru Tuensang. Group D te hoishile Mon, Noklak, Tseminyu aru Wokha thakibo enika koi ase. Siama village koina etu Kohima para 45 kilometers la dur te ase ena koi ase. Tate Organic King Chilli Naga Mircha Festival 2024 tu hoishile September 6 la din te lobole ase ena koi ase. Aru etu tu hoishile third edition ase enika koi ase. Etu festival tu hoishile 2022 te shuru hoishe enika koi ase. Etu bar tu hoishile 2500 kilograms Naga King Chilli tu hoishile display kurile. Etu tu hoishile etu festival te ani na manu local traders khan para dekhabo aru bikabo enika koi ase. Russia la President Vladimir Putin tu hoishile September 3 la din te tai Mongolia koa country jabole ase. Aru Mongolia koa country tu hoishile apni khan koi dibo International Criminal Court laga ekta member country ase. Juntu ena koi ase ki etia Russia la President Vladimir Putin ke ICC para arrest warrant issue kuri dina ase 2023 sal te, last year. Etu hoishile Ukraine te juntu war hoi ase, etu war crimes te tai guilty ase koina. Etu te tai etia tate jabo laga te Russia la side para Kremlin khan para koi ase, moikhan tu hoishile eku chinta nai, tahan la president Mongolia te jabole ase, hoilebi arrest kurile eku chinta nai na koi ase. Etia ICC la kanun te ena ase koi ase ki tahan la member countries khan para jodi enika ICC laga arrest warrant te thaka manu kunba tahan la country te jaishile tai ke arrest kuribo lage na koi ase. Hoilebi etia tai tate jabo la te tai arrest hobole para tu hoishile Russia tu bhoi nai enika koi thaki ase. Iphale Ukraine para tu hoishile Mongolia hani koi ase. Etia Russia la President Vladimir Putin kita tahan la country te September 3 la din te theng rakhibo, etu din te tai ke arrest kuribi na koi ase. Etu aru bhal chance napabo na koi ase. Etia ICC laga under te 124 member countries khan ase na koi ase. Aru jodi Putin tu hoishile arrest kuri dishile, tai ke Hague koa jaga te, etu hoishile Netherlands te trial karne transfer kuribo lagibo. Etu ki hobo, time para hi janibo. September 3 la din tu hoishile moikhan sob manu rukhi thakibo. Last khobor te ja kene, first te uda la question, India la sobse richest Bollywood star tu kun ase koa? Etu tu hoishile apni khan koi dibo, SRK ase. Etu tu hoishile Shah Rukh Khan. Etu apni khan ke janai di ase. Aji la last te Union Home Ministry la side pra ekta fraudulent emails la opor te advisory di ase. Etu tu hoishile MHA la side pra koina bishi manu khan emails khan receive kuri ase ena koi ase. Juntu te bishi ki ki claims khan kuri ase. Etu te MHA la side pra strictly koi di ase ki enika mails khan tu hoishile ignore kurile karne etu tahan laga side pra patha la nohoi na koi ase. Etu te jodi enika mail etu enika tahan lote manu khan public khan pra paise koile, kun pra hoilebi paise koile, etu yate contact detail tahan la etu toll free number dina rakha, etu te call kurina janai dibole karne koi ase. Etu moikhan la morning khobor hoishile etu khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor notun update lote aro log kuribo.